Les menottes mordaient la peau d'Hélène comme des crocs invisibles. Et le cri de la foule se muait en un bourdonnement sourd tandis que les sirènes hurlaient leur triomphe. Salope de Gwyn en hoodie. Tu crois que tu peux te balader comme ça dans nos rues, grogna l'agent en uniforme. Son badge luisant sous les néons jaunâtres de la Rambla. Dans ce chaos, Hélène ne vit que les yeux de Stéphanie. Écarquillée de terreur, se noyant déjà dans l'océan de ses propres larmes. Hélène avait toujours su que les ombres de Barcelone étaient plus traîtresses que celles de Washington. À 35 ans, avec son passé d'agent du FBI forgé dans les couloirs feutrés du Quantico, elle s'était imaginée invincible. Une silhouette discrète glissant entre les ruelles pavées comme un fantôme en mission. Mais ce soir-là, sous le ciel indigo qui s'étirait au-dessus des Ramblas, tout bascula en un instant. Elle portait ce sweat à capuche gris, usé jusqu'à la trame. Un camouflage banal pour une femme qui traquait des trafiquants d'armes dans les bas-fonds de la Catalogne. Personne ne savait ni les autorités locales, ni les ombres qu'elle pourchassait qu'elle n'était pas une simple touriste égarée, mais un rouage essentiel d'une opération transatlantique. Stéphanie l'avait attendue à l'angle de la Plaza Royale. Ses cheveux noirs ondulés dansant dans la brise salée venue de la Méditerranée. À 30 ans, elle était l'essence même de cette ville, une peintre aux doigts tachés de cobalt et de vermillon, dont l'étoile capturait l'âme rebelle de la Catalogne avec une tendresse qui désarmait Hélène dès le premier regard. Elle s'était rencontrée 3 mois plus tôt, lors d'une exposition clandestine dans un atelier du quartier gothique. Hélène, alors en reconnaissance, s'était arrêtée net devant un tableau, 2 femmes enlacées sous un olivier tordu. Leurs corps entrelacés comme des racines affamées de lumière. C'est l'amour qui défie les tempêtes, avait murmuré Stéphanie en s'approchant. Son accent catalan roulant comme une vague douce. Hélène avait rougi sous son hoodie. Un sentiment qu'elle n'avait pas connu depuis ses années d'adolescence tourmentée à Paris, où elle avait fui les regards inquisiteurs de sa famille bourgeoise. Leur histoire avait fleuri dans l'urgence et la discrétion. Des nuits volées dans l'appartement exigu de Stéphanie. Au-dessus d'une boulangerie qui embaumait le pain frais à l'aube. Hélène, qui se faisait appeler Léna pour brouiller les pistes, laissait tomber son masque d'agent pour redevenir une femme assoiffée de caresses. Stéphanie, avec ses rires comme des éclats de mosaïque, lui apprenait à danser la sardane sous les étoiles, à goûter le cava pétillant qui faisait tourbillonner leur langue. Tu es mon secret le plus beau, chuchotait Hélène, ses lèvres effleurant la nuque de Stéphanie, tandis que la ville ronronnait en contrebas. Mais l'amour, en Espagne, n'était pas toujours une fête, il était une danse sur le fil du rasoir. Surtout pour 2 femmes qui osaient s'aimer ouvertement dans un pays où les vieilles haines couvaient encore sous la surface progressiste. Ce soir-là, Hélène avait promis à Stéphanie une promenade innocente le long des Ramblas. Un répit avant son rendez-vous clandestin avec un informateur. Juste toi et moi. Sans armes ni mensonges, avait-elle juré, serrant la main de sa compagne. Mais les Ramblas, cette artère pulsante de Barcelone, était un piège tendu pour les âmes vulnérables. Une manifestation spontanée avait éclaté plus tôt dans la journée, des groupes LGBT+ protestant contre une recrudescence d'agressions homophobes, brandissant des drapeaux arc-en-ciel sous les regards hostiles de la police anti-émeute. Hélène, en hoodie, s'était fondue dans la foule par habitude professionnelle, mais son geste, un baiser volé à Stéphanie au milieu du tumulte, avait scellé son sort. Arrêtez-vous. Contrôle d'identité. L'ordre claqua comme un fouet. 2 agents, des colosses en uniforme bleu marine, fondirent sur elle. Hélène sentit son cœur s'emballer, elle n'avait rien à se reprocher. Du moins pas en tant que civile. Mais l'un des flics, un homme au visage rougeaud et aux yeux injectés de bile, la toisa avec un dégoût palpable.
Qu'est-ce qu'une salope comme toi fout là? En capuche? À embrasser une autre gonzesse? Tu crois que c'est Halloween? Ses collègues ricanèrent, formant un cercle menaçant. Stéphanie hurla, laissez-la. Elle n'a rien fait. Mais une main brutale la repoussa. Et Hélène fut plaquée contre le mur. Le béton froid mordant son dos à travers le tissu fin. Les menottes claquèrent. Froide et impitoyable. Hélène ne résista pas encore. Son entraînement lui hurlait de jouer la carte de la discrétion. D'attendre le bon moment pour révéler sa plaque FBI cachée dans la doublure de son sweat. Mais la foule. Un mélange de touristes ébahis et de militants furieux. Filmait la scène sur leur téléphone. C'est pour être lesbienne et porter un hoodie, s'exclama une voix anonyme. Moqueuse. L'agent cracha par terre. Dans nos rues, on tolère pas les dégénérés qui se déguisent en voyous. Tu vas voir ce que c'est qu'une vraie garde à vue. Stéphanie se débattit. Ses ongles griffent en l'air. Hélène. Mon amour. Dis-leur qui tu es. Mais Hélène secoua la tête imperceptiblement. Ses yeux verts implorant le silence. Révéler son identité ici, au milieu du chaos, risquait de compromettre toute l'opération, un réseau de trafic d'armes finançant des milices d'extrême droite. Celle-là même qui attisait les flammes homophobes. Non. Elle devait endurer. Pour Stéphanie. Pour elle. Dans le fourgon de police qui filait vers le commissariat du Raval, Hélène sentit les murs se refermer. L'odeur de sueur et de métal rance l'étouffait. Son partenaire à Quantico, un certain Javier, un Espagnol expatrié qui la couvrait depuis Madrid, n'avait pas répondu à ses derniers messages. Était-ce un oubli? Ou pire? Elle ferma les yeux, invoquant le souvenir de Stéphanie, sa peau olive sous la lune. Ses murmures en catalan qui chantaient comme une berceuse. Je t'aime. Léna. Peu importe les tempêtes. Mais les tempêtes arrivaient. Et Hélène ignorait encore à quel point elle serait impitoyable. Au commissariat, l'interrogatoire fut un balai de mépris. L'inspecteur en chef, un quinquagénaire bedonnant nommé Moral, la dévisagea par-dessus ses lunettes. Un dossier vide devant lui. Non. Profession? Hélène hésita. Puis murmura, Léna Moreau. Artiste. Un mensonge pieux. Inspiré de Stéphanie. Moral ricana. Artiste? Avec ce hoodie de délinquante? Et ta petite amie dehors qui pleure comme une madeleine. On sait ce que vous êtes. Vous les gouines. Vous corrompez nos rues. Ces mots étaient des lames. Aiguisées par des années de pouvoir non contesté. Hélène serra les dents. Elle avait vu pire, des fusillades à Bogota. Des trahisons à Berlin. Mais ici, c'était personnel. Chaque insulte ravivait les cicatrices de son coming out. Forcé à 18 ans dans une famille française conservatrice qui l'avait renié. Tu n'es plus ma fille, avait lâché sa mère. Les yeux froids comme la Seine en hiver. Stéphanie avait été son salut. Un phare dans la nuit catalane. Pourtant, alors que Moral la menaçait de déportation pour trouble à l'ordre public et atteinte aux mœurs, Hélène sentit une fissure dans son armure. Et si elle ne sortait pas? Et si Javier l'avait vendue? Dehors, Stéphanie arpentait le trottoir mouillé de pluie fine. Son téléphone collé à l'oreille. Elle appelait des amis avocats. Des militants des droits LGBT. Quiconque pouvait aider. Son cœur battait la chamade, Hélène n'était pas seulement sa amante. Elle était son ancre. 3 mois d'un amour fulgurant. Mais profond comme la mer qui bordait leur ville.
Elles avaient partagé des secrets, les peurs de Stéphanie face à sa propre famille traditionnaliste. Les doutes d'Hélène sur une vie de nomade. Reste avec moi. Après ta mission, avait supplié Stéphanie un soir. Lové contre elle. Hélène avait promis. Mais les promesses d'une agente étaient fragiles comme du cristal. Soudain. Un texto, je gère. Tiens bon. J. Ravière. Soulagement fugace. Mais quand elle leva les yeux, un homme en trench-coat l'observait depuis l'ombre d'un porche. Était-ce un allié? Ou le premier pion d'une trahison plus vaste? La nuit de Barcelone? Avec ses murmures de jasmin et de jazz lointain? Se chargeait de mystère. Et Hélène? Menottée dans une cellule au mur suintant? Ignorait que l'aube apporterait non pas la liberté, mais le début d'une tempête qui mettrait leur amour à l'épreuve ultime. Le matin se leva sur Barcelone comme une aquarelle diluée. Les couleurs pastel du ciel se mêlant à la brume qui enveloppait le port. Hélène, privée de sommeil dans sa cellule exiguë, fixait les barreaux rouillés qui filtraient la lumière. Son sweat à capuche gisait en boule dans un coin, confisqué comme une preuve de déviance. Elle avait passé la nuit à revivre leur rencontre. Ce premier baiser sous les arches du marché de la Boqueria, où l'odeur des oranges et des épices avait masqué le sel de leurs larmes contenues. Stéphanie. Avec sa vulnérabilité si française dans l'Amérique peut-être d'ancêtres exilés avait été son remède à l'isolement. À l'extérieur, le monde bouillonnait. Les réseaux sociaux, ces veines numériques de la ville, propageaient la vidéo de l'arrestation comme une traînée de poudre. Arrestation lesbienne Barcelone trending. Avec des commentaires rageurs, encore ces flics fascistes, clamaient les uns, elles l'ont cherché. En se montrant comme ça, grognaient les autres. Stéphanie. Barricadée dans son atelier, peignait frénétiquement, un portrait d'Hélène. Ses yeux verts comme des émeraudes taillés dans la douleur. Le hoodie transformé en cape d'héroïne blessée. Ses mains tremblaient, elle n'avait pas dormi. Hantée par le souvenir de la veille. Pourquoi ne leur as-tu pas dit la vérité, se reprochait-elle, effaçant d'un geste rageur une couche de peinture trop épaisse. Ravière arriva enfin. Un quart d'heure après l'ouverture des visites. Grand, moustachu, avec cet air de torero fatigué qui masquait son rôle d'officier de liaison pour le FBI en Europe. Hélène, qu'est-ce qui t'est passé par la tête, siffla-t-il à travers la vitre du parloir. Son espagnol teinté d'un accent madrilène. Elle le dévisagea, cherchant la faille. Toi d'abord. Pourquoi n'as-tu pas répondu hier? J'ai failli tout balancer. Ravière baissa les yeux, tripotant son alliance. Problème technique. Et. Écoute. L'opération est compromise. Quelqu'un a filé des infos aux locaux. Moral est mouillé jusqu'au cou dans le trafic d'armes. Il te garde pour te faire craquer. Hélène sentit un froid l'envahir. Plus glacial que les murs de pierre. Moral. L'inspecteur au sourire carnassier. Impliqué dans le réseau qu'elle traquait? C'était plus qu'une coïncidence, c'était une embuscade. Et Stéphanie? Elle est en danger? Ravière hocha la tête. Je l'ai vue dehors. Elle refuse de partir. Écoute. Je vais activer le protocole extraction. Mais tu dois tenir ta langue. Pas un mot sur le FBI. Leurs regards se croisèrent, chargés d'une confiance érodée par les ans. Ravière avait été son mentor à Quantico. Un père de substitution après la rupture avec sa famille. Mais les trahisons, dans leur monde, étaient des ombres qui s'allongeaient sans prévenir.
Libérée sous caution payée anonymement par Ravière, Hélène émergea dans la lumière crue de midi. Les poignets encore marqués de rouge. Stéphanie l'attendait. Adossée à un réverbère, un bouquet de mimosas fané à la main. Mon amour, murmura-t-elle, se jetant dans ses bras. Leur étreinte fut un rempart contre le monde. Mais Hélène sentit les yeux de Moral les épier depuis une fenêtre du commissariat. Viens. On rentre, souffla-t-elle, guidant Stéphanie vers un taxi. Dans la voiture qui slalomait entre les palmiers des avenues, elle osa enfin, je ne suis pas qui tu crois. Stéphanie se figea. Ses doigts serrant les siens. Léna. Qu'est-ce que ça veut dire? L'appartement de Stéphanie, niché dans le borne, était un sanctuaire de couleurs, toiles inachevées, bouteilles de vin rouge entamées, un lit défait où elles avaient tant de fois fusionné. Hélène s'assit sur le bord du matelas, ôtant son nouveau hoodie, un prêt anonyme de Ravière. Je m'appelle Hélène Duval. Je suis agente du FBI. Cette mission. C'est pour ça que je suis là. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Stéphanie pâlit, reculant comme brûlée. Le FBI? À Barcelone? Tu m'as menti? Tout ce temps. Nos nuits. Nos promesses. C'était une couverture? Sa voix se brisa. Un sanglot étouffé. Hélène tendit la main. Suppliante. Non. Stéphanie. Toi. C'était réel. Le plus réel que j'ai jamais connu. Mais mon travail. Il dévore tout. Le silence s'étira. Lourd comme la chaleur méditerranéenne. Stéphanie arpenta la pièce. Ses pieds nus claquant sur le carrelage. Et l'arrestation? Ils t'ont prise pour une lesbienne en hoodie. Mais c'était presque vrai. Non. Tu caches qui tu es. Comme tu caches ton badge. Hélène baissa la tête. Les larmes coulant enfin. Oui. J'ai fui Paris pour ça. Ma famille m'a rejetée parce que j'aime les femmes. Le FBI m'a donné un but. Mais pas un foyer. Toi. Tu le es. Elles pleurèrent ensemble. Leur corps se retrouvant dans une étreinte fiévreuse. Mélange de pardon et de désespoir. Ce soir-là, elles firent l'amour avec une urgence nouvelle. Comme si le monde pouvait s'effondrer à tout instant. Les caresses de Stéphanie étaient des questions muettes, les réponses d'Hélène? Des baisers salés. Mais la nuit apporta les ombres. Un appel de Ravière, Moral, c'est pour toi. Il a un contact au sein de l'agence. Quelqu'un t'a vendu. Hélène raccrocha. Le cœur cognant. Trahison. Le mot résonnait comme un glas. Était-ce Ravière lui-même? Rongé par la nostalgie d'une Espagne qu'il avait fui? Ou un rival à Washington? Jaloux de ses succès? Elle n'eut pas le temps de creuser, un bruit à la porte. 3 hommes masqués surgirent. Armes au poing. Pour Moral, grogna le chef. Un accent andalou traînant. La bagarre fut brève et brutale. Hélène, désarmée, se défendit avec la fureur d'une lionne protégeant son amour. Un coup de poing l'envoya au sol. Mais elle eut le temps de pousser Stéphanie vers la fenêtre de secours. Cours. Vers le port. Stéphanie dévala les escaliers en spirale. Le cœur en lambeaux. Tandis qu'Hélène luttait. Un tir effleura son épaule, pas de sang abondant. Juste une brûlure cuisante. Elle désarma un assaillant. Le plaquant au sol d'un coup de genou précis. Dites à Moral que le jeu est fini, siffla-t-elle.
Avant que les renforts ne l'immobilisent. Emmenée une seconde fois. Cette fois pour agression sur agent. Hélène songea à Stéphanie fuyant dans la nuit barcelonaise. Leur amour, si neuf, si pur, était-il déjà condamné? Au port, sous les lumières des grues géantes? Stéphanie s'effondra contre un conteneur rouillé. Elle appela un ami, un journaliste catalan nommé Marc, qui connaissait les recoins sombres de la ville. Hélène est en danger. Vraiment en danger. Marc, un allié des causes LGBT, promit d'aider. Mais en raccrochant, Stéphanie sentit une main sur son épaule. L'homme au trench-coat de la veille. Je suis de son côté, murmura-t-il. Suivez-moi. Était-ce un piège? Ou le fil ténu d'un sauvetage? Les quais du port de Barcelone exhalaient une odeur de sel et de diesel. Un parfum âcre qui collait à la peau comme un reproche. Stéphanie suivit l'inconnu. Ses escarpins claquant sur le bitume irrégulier. Le cœur battant au rythme des vagues qui léchaient les piliers. L'homme. La quarantaine athlétique. Cheveux poivre et sel coupés court. Se présenta comme Raoul. Un ex-agent du CNI, le renseignement espagnol reconverti en consultant pour des opérations internationales. Hélène m'a contacté il y a des semaines, expliqua-t-il d'une voix basse. Les guidant vers une vedette amarrée discrètement. Elle se doutait que Moral était pourri. Mais la trahison vient de plus haut. Ravière. Il est compromis. Stéphanie s'arrêta net. Le souffle court. Ravière? Son partenaire? Raoul hocha la tête, allumant une cigarette dont la braise rougeoyait comme un œil accusateur. Amour et devoir font mauvais ménage. Ravière était fiancé à une sœur de Moral, avant que le FBI ne le recrute. Il a craqué sous la pression. Il t'a vu comme un risque, une faiblesse pour Hélène. Les mots étaient des poignards, taillant dans la chair de leur histoire. Stéphanie revit les regards complices d'Hélène et Ravière lors d'un dîner improvisé. Ces silences qu'elle avait attribués à la fatigue du métier. Phénomène, la jalousie. Même chez les ombres. Dévorait tout. À bord de la vedette, qui filait vers les criques isolées de la Costa Brava, Raoul déploya un plan sur une tablette waterproof. On la sort ce soir. Incursion au commissariat du Raval. Tu fais diversion, ton visage est partout sur les réseaux. Les médias t'adorent comme la fiancée outragée, point. Stéphanie déglutit. Mais la flamme de l'amour la consumait. Et si ça rate? Raoul sourit. Un éclat triste dans les yeux. L'amour. En Espagne? Rate souvent. Mais on essaie quand même. Ils passèrent l'après-midi à répéter, code, itinéraire, armes improvisées. Stéphanie, qui n'avait connu que le pinceau et la toile, apprit à charger un tasé avec des mains tremblantes. Pour Hélène, elle deviendrait guerrière. Pendant ce temps, au commissariat, Hélène était passée du statut de suspecte à celui de proie. Moral l'avait transférée dans une salle d'interrogatoire au mur nu, éclairée par une unique ampoule qui pendait comme un pendu. Tu es tenace? Duval ricana-t-il, claquant un dossier sur la table, son dossier, volé aux archives du FBI via Ravière. Photo d'elle en opération à Mexico. Rapport sur le trafic d'armes. Mais ton petit ami m'a tout dit. Ton Woody? Une blague. C'est ton cœur qui te trahit. Cette pintade catalane. Elle te rend faible. Hélène le fixa. Impassible. Faible? C'est toi qui te caches derrière un badge pour protéger tes trafics.
Les armes que tu fais passer aux milices d'extrême droite, celles qui tabassent des couples comme le nôtre. Moral blêmit un instant, puis éclata de rire. Couple? Ici. En Catalogne? On sait ce qu'on fait aux couples qui défient l'ordre. Et Ravière? Il regrette déjà. Il t'a vendu pour sa famille. Pour l'Espagne, vrai, point. Le choc fut un uppercut. Hélène revit les entraînements avec Ravière. Ses conseils paternels, protège ton cœur. Petite. C'est ta plus grande arme. Trahison. Le mot pulsait dans ses veines comme un poison. Pourtant, au fond d'elle, une braise subsistait, Stéphanie. Leur amour n'était pas une faiblesse, c'était une force. Forgée dans les nuits volées. Les confessions chuchotées. La nuit tomba. Veloutée et complice. Raoul et Stéphanie s'approchèrent du commissariat par les toits contigus. Un quartier labyrinthique où les chats miaulaient aux ombres. Stéphanie. En robe noire moulant un déguisement de victime éplorée. Frappa à la porte arrière. Feignant l'hystérie. Ma fiancée. Ils l'ont enlevée. Laissez-moi la voir. Les gardes, attendris par son chagrin théâtral, la laissèrent entrer sous escorte. Pendant ce temps, Raoul escaladait une gouttière rouillée, son corps tendu comme un arc. À l'intérieur, le chaos se déchaîna. Stéphanie hurla, attirant Moral dans le couloir. Vous l'avez battu? Mon Dieu! Vous êtes des monstres. L'inspecteur, flatté par l'attention, la saisit par le bras. Calme-toi, chérie. Elle mérite pire. Ce fut le signal. Raoul surgit d'une trappe de maintenance, tasé en main, neutralisant deux gardes d'un choc électrique. Hélène, alertée par le tumulte, brisa sa chaise contre le mur, un vieux truc de Quantico, et se libéra des liens desserrés par négligence. Elle jaillit dans le couloir, point nu, et vit Stéphanie aux prises avec Moral. Leurs regards se croisèrent au milieu du vacarme, un instant suspendu, chargé d'éternité. Stéphanie. Hélène bondit, arrachant l'inspecteur de sa compagne d'un crochet du droit. Moral riposta, son poing s'écrasant contre sa mâchoire. Mais elle tint bon, canalisant la rage de la trahison. Raoul intervint, menottant Moral avec ses propres chaînes. C'est fini. Pour toi et Ravière. Une fusillade éclata, des tirs d'avertissement, des renforts. Mais ils fuirent par les égouts. Un réseau humide et puant qui débouchait sur la Rambla. Essoufflées, couvertes de boue, elles émergèrent sous les étoiles. Hélène serra Stéphanie contre elle, leur cœur battant à l'unisson. Tu as risqué tout pour moi. Stéphanie sourit à travers les larmes. L'amour est le plus grand risque. Et le plus beau. Raoul les quitta avec un clin d'œil, le FBI vous attend à Madrid. Mais prenez une nuit pour vous. Elles marchèrent vers la mer, main dans la main. Le hoodie d'Hélène retrouvé dans la fuite drapé sur les épaules de Stéphanie comme un manteau d'invincibilité. Mais la trahison de Ravière planait encore. Un nuage noir sur leur horizon. Au lever du jour, un appel, c'est moi. Pardonne-moi, Hélène. Moral m'a forcé la main. Rejoins-moi, on répare ça ensemble. Sa voix tremblait. Brisée. Était-ce sincère? Ou un dernier piège? Hélène hésita. Le téléphone chaud contre sa paume. Stéphanie, lisant son tourment, posa sa tête sur son épaule. Choisis-nous.
Pas eux. La Costa Brava s'étalait devant elle comme un tableau vivant, falaises abruptes plongeant dans une mer turquoise. Pin parasol tordu par le vent qui chuchotait des secrets anciens. Hélène et Stéphanie s'étaient réfugiées dans une calanque isolée. Une petite maison de pêcheurs louée par Raoul, où l'air embaumait le thym sauvage et l'iode. C'était leur première nuit de liberté volée. Après l'exfiltration. Madrid attendrait, le FBI, avec ses protocoles froids, pouvait bien mijoter ses sanctions contre Ravière. Pour l'instant, il n'y avait qu'elle, deux âmes entrelacées, guéries par le sel de la mer. Hélène, les côtes bandées pour masquer la contusion de l'épaule, s'éveilla au chant des mouettes. Stéphanie dormait encore, ses cils sombres comme des traits de fusain sur sa peau olive. À 30 ans, elle portait déjà les marques d'une vie passionnée, une cicatrice fine au poignet, souvenir d'une chute d'échafaudage lors d'une fresque murale pour une manif féministe. Hélène effleura du bout des doigts cette ligne pâle. Un pèlerinage silencieux. Leur amour, né dans l'urgence, s'était mué en quelque chose de plus profond, une humanité partagée. Un refus des chaînes invisibles que le monde imposait aux femmes qui s'aiment. Pourtant, le doute rongeait Hélène. Ravière avait été son pilier. Un frère d'armes qui l'avait tiré des abysses après son reniement familial. À Paris, ado, elle avait erré dans les bistrots lesbiens du Marais, cherchant un sens à son exil intérieur. « Tu es forte ?» Petite lui avait dit Ravière lors de leur première mission commune. Un raid anti-trafic à Miami. Mais la force avait ses failles, l'amour pour Stéphanie en était une. Magnifique et terrifiante. Et si je t'ai mise en danger pour rien, murmura-t-elle en se levant contre elle. Stéphanie s'éveilla. Ses yeux bruns pétillants. Pour rien? Tu m'as appris à peindre avec du feu dans le ventre. À aimer sans peur. Elles passèrent la journée à nager nues dans les eaux cristallines, riant comme des gamines tandis que les vagues les portaient. Sur la plage de Galets, Stéphanie dessina Hélène au fusain, son corps athlétique, marqué par les bleus de la nuit précédente, mais rayonnant d'une grâce farouche. « Tu es ma muse rebelle, dit-elle, soufflant sur le papier pour fixer les traits. Hélène, émue, l'embrassa avec une tendresse infinie. Leurs lèvres salées se mêlant au goût de l'océan. C'était ça. L'essence de leur lien, non pas la passion dévorante, mais une romance humaniste, ancrée dans la vulnérabilité. Comme les poètes français qu'Hélène citait parfois Colette ou Yourcenar. Leur amour défiait les conventions, tissant une tapisserie de joie et de peine. Le soir, autour d'un feu de camp improvisé, le téléphone sonna à nouveau. Ravière. Hélène répondit. La voix d'acier. Explique-toi. De l'autre bout. Sa voix rauque, morale m'a menacée. Ma nièce. Ils l'ont enlevée pour me faire chanter. J'ai cédé. Mais j'ai tout balancé au FBI. Viens à Madrid, on finit ça ensemble. Pour de bon. Silence. Hélène vit le visage de Stéphanie, illuminé par les flammes, et comprit. Non. Ravière. C'est fini pour moi. Je démissionne. L'Espagne m'a appris que la vraie mission, c'est l'amour, pas les armes. Elle raccrocha. Un poids quittant ses épaules. Trahison pardonnée? Non. Mais comprise. Dans sa misère humaine. Ravière fut arrêté le lendemain. Morale avec lui. Le réseau s'effondra comme un château de cartes, exposant des liens avec des extrémistes qui propageaient la haine contre les LGBT+.
Les médias espagnols, émus par l'histoire d'Hélène l'agente lesbienne arrêtée pour un baiser, en firent un symbole. De l'ombre à la lumière, titra El País. Avec une photo d'elles deux, main dans la main sur la Rambla. Stéphanie et Hélène rentrèrent à Barcelone, non comme fugitives et amantes, mais comme partenaires. Hélène rangea son badge dans une boîte, sous le lit, et s'inscrivit à un atelier d'écriture pour exorciser les fantômes, dit-elle. Stéphanie exposa une série de toiles, Amours interdites, inspirées de leur Odyssée, vendues à un galeriste parisien. Elles adoptèrent un chat errant, gris comme le hoodie fatidique, et apprirent à danser la rumba dans les fêtes de quartier, riant des regards encore curieux. Un an plus tard, sous un olivier centenaire dans la campagne catalane, elles échangèrent des vœux discrets, entourées d'amis militants. Pas de prêtre, pas de contrat froid, juste des mots nus, comme leur amour. Dans les tempêtes de la vie. Tu es mon phare, jura Hélène, glissant une bague d'argent gravée d'un arc-en-ciel au doigt de Stéphanie. Et toi? Ma toile infinie, répondit-elle, scellant leur union d'un baiser qui défiait le monde. La vie, en Espagne, n'était pas un conte de fées sans épines. Les vieilles persistaient. Les nuits portaient encore des murmures de danger. Mais leur amour, forgé dans le feu de la trahison et de la rédemption, était une lumière humaniste, un rappel que, même dans l'ombre, deux cœurs pouvaient illuminer les ténèbres. Hélène, l'ex-agente, et Stéphanie, la peintre, marchaient désormais ensemble. Hoodie ou robe fluide, fière et entière. Et Barcelone, cette belle rebelle, les berçait de son chant éternel.